Prezidente Repúblika husu ba Ministériu Finansas, inklui Komisaun Anti-Korrupsaun, ba haree jestaun Portu Tibar, tanba gasta orsamentu ne'ebé boot, maibé ladún utiliza. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira, iha loron 18 fulan Fevereiru tinan 2025. Horta hateten, totál orsamentu ne'ebé hasai ba konstrusaun Portu Tibar ne'e hamutuk millaun 400, hala'o ho modelu modernu nian, maibé komersiante sira xateadu, tanba sasán ne'ebé tama iha ne'ebá demora liu, to'o semana tolu, ne'e hola parte iha aktu korrupsaun. Tanba ne'e, nia parte husu ba governu liuhusi Ministériu Finansas ho KAK, tenke tun ba haree diretamente kona-ba jestaun Portu Tibar nian. Ita gasta osan boot, 400 milhões de dólares, ho Portu Tibar. Ne'e mak piór liu. Portu Tibar. Modernu. Maibé atu automátiku, buat hotu-hotu automátiku. Maibé komersiante sira hotu-hotu hirus, xateadu. Sasán demora loos iha ne'ebá. Demora nafatin semana rua, semana tolu. Tanba sá? Korrupsaun iha ne'ebá. Governu, Ministériu Finansas, KAK tenke ba haree jestaun Portu Tibar. Se lae, problema saida? Ema, ita gasta osan 400 milhões i portu ne'e ladún uza. Tanba sá? Ró ahi lori karga husi Surabaya mai Atapupu. Depois tama truck, mai Dili tanba baratu liu. I ó labele kritika komersiante ne'e. Komersiante ne'e buka dalan ne'ebé kmaan baratu liu ba nia. Se karu liu karik, nia bele halo, maibé sé mak selu? Konsumidór mak selu. Ó tau impostu to'o ona, impostu ne'e transfere ba konsumidór. Ne'e mak ha'u haree matenek boot sira ministériu sira-ne'e. Ha'u hanoin matenek liu karik ha'u, ha'u komprende, ha'u uza deskulpa, sira matenek liu. Entaun ne'e, oh, investidór ne'ebé iha ne'e, ita buka hako'ak sira. Ema Xina ka ema Indonézia, ema portugés ka sira ne'ebé iha ne'e. Hako'ak sira, fó fasilidade ba sira. Tanba sá, prioridade númeru um mak ida-ne'e. La'ós atu karrega sira ho impostus. Prioridade númeru um, fó servisu ba timoroan sira. I haree vensimentu ne'ebé bele di'ak. Tanba se governu la karrega impostu ba investidór sira, loja sira, supermerkadu sira, entaun bele negosia sira. Imi la selu impostu, mas imi tenke selu saláriu mínimu ba traballadór di'ak liu duké ida-ne'e. Tanba imi manán osan di'ak, tanba la selu impostu oioin. Impostu kmaan loos. Prioridade ba governu mak ida-ne'e. Servisu ba timoroan. Maibé ho kondisaun ne'ebé dignu. Korresponde ba nesesidade ekonomia nian. Problema mak ne'e. Maibé ha'u maka beik-teen, ha'u maka la hatene, entaun, koitadu investidór sira, halai ba Ministériu Justisa, mate iha ne'ebá. Halai ba imigrasaun, i atu fó be viza ba ema mai ne'e mós demora. Por ezemplu, be Hilton, agora bolu Palm Springs, hotel ne'e kapás, kualidade. Señór Jackson Lai, timoroan ida mak investe ne'ebá. Atu fó de'it viza ba traballu, difisil loos. Ita halo ema mai servisu ne'e difisil tebes. Inkluindu NGO internasionál sira, madre sira-nian, padre sira-nian. Atu mai mós komplikadu loos, ne'e. Ita la fó de'it to'o tinan lima. Lae, fó fulan neen, depois tenke halai ba imigrasaun, depois tuur iha ne'ebá loron tomak. Ai, dala ruma fó envelope ida, ne'e ó-nia viza ne'e lalais. Sin. Ne'e mak halo ha'u frustrasi loos. Desde ke ha'u tama prezidente, Ha'u-nia fuuk mutin barak liután ona, tanba be problema be investimentu sira-nian. Tanba be frustrasi loos ho be Ministériu Interiór, frustrasi ho Trade Invest, sira koitadu, sira la fraku, la vale buat ida. Tanba ida mak di'ak, matenek, sira hatene, maibé Trade Invest, servisu di'ak, maibé Ministériu Justisa, Ministériu Interiór, Meiu Ambiente, hotu-hotu hatama sira-nia kanuru tohar iha ida. É problema ke ida. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.